Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 25 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ oˇ ve 8 ma ka nehˉ 1 te leh 3. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, fawˉ mehˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo hpaw e ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ ca tuˬ piˇ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ paˆ hawˬ kehˇ hawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ lo loꞈ-e leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ k'ai leh htawnˍ hk'aw lo ca keu taˍ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aw uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Kaˇ puiˉ kaˇ law awˬ hk'aw lo Phoenix tehꞈ k'oˆ ve ngaˆ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi Aˍraˍbiaˆ k'oˆ ve chi shehˉ de lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, aˉ ceˬ hk'e le uiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi co zuhˬ jaˇ le, naˍ taweh maˇ suh, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ a shaꞈ mawˇ la leh yawˇ leh suh la yoˬ te laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo yawˇ awˬ to ponˬ loꞈ-e-a leh, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh-a leh, aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh-a ve awˬ g'euˆ aꞈ te leh teˇ pawˆ awˬ ha aꞈ te leh, ngaˆ teˇ hkeh k'awꞈ te leh k'awꞈ teꞈ g'a ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˆ chi teˇ ceuˬ awˬ maˇ suh puiˉ, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw lo loꞈ-e k'o, teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, kaˇ puiˉ kaˇ law cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o Phoenix ngaˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi ve lehˬ, shaˍ ciˍ yaꞈ k'o, shaˍ toꞈ hehˉ k'o, shaˍ toꞈ hkanˍ k'o, shaˍ daꞈ la leh co zuhˬ ve ngaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Chaw 120 g'aˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ kuiˬ hk'aw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve, kanˇ paˆ g'a ve chi pa taw leh Peˍtruˆ bon maˍ k'o, teˇ pawˆ maˍ ve chaw 3000 g'aˇ pa k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˆ maˍ ve kaꞈ 5000 g'aˇ pa k'ai ve, teˇ nyi teˇ nyi chaw k'oˆ chi awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ hiˉ te leh, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve chi pa taw, nyi ma pa peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve, tcuh yaˇ hkawˇ na yuˬ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ gu na anˇ tuˬ te ve, mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, naˬ ve chaw na-e ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve chaw, a loˉ hk'aˬ nyi chi nyi hpehꞈ ve pa taw leh, chaw heuˆ kaꞈ heuˆ maˇ kaꞈ maˇ leh, pyawˬ kaꞈ pyawˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ dawˇ law maˇ gaˇ law ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ pehˬ caˍ pehˬ taw piˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve chaw suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ bon maˍ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi haˉ pui baˬ pehˍ-a ve aꞈ taˍ leh, oˇ ve Saˍteˍhpanˍ suh ve aꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaˍ tuˬ fawˉ mehˍ tuˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ g'aꞈ tcuhˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chehˇ maˇ ceuˬ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw, lehˬ Saˍteˍhpanˍ kaꞈ suh-oˬ, chi pa taw chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Sawˉluꞈ k'o g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw k'ai peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te hehnˇ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu leh, bon yehˬ teˇ yehˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ hui htaꞈ dawˆ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ Saˍteˍhpanˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ sheˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hui ve veuꞈ k'aˇ htawˇ ngaˬ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, lehˬ dawˆ ve, ciˍ yaˍ ve, hpeh yuˬ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu ve laiˉ ceuˬ te ve teˇ maˇ heˆ Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve aˉ poꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ k'ehˆ yawˇ yuˬ-a ve k'o, chaw yaˇ shaˉ hkiˆ te-a leh, chi hk'e ceh ceh haiˬ ve htaꞈ yawˇ te taˉ ve awˬ lawn yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ ka naˉ 10 te 11 awˬ hk'aw lo, 19 te 11 awˬ hk'aw lo, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ laiˉ ceuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nyi jaw ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ te ve chaw htaꞈ tawˍ tuˬ dawˇ nyi ve ceˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ngaˬ oˇ hk'e te jaw ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ geh a hkaw-anˬ g'a peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hui laiˉ g'aˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw haw taˍ ve yoˬ. Shu yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htawˇ nyi ma cawˇ leh laꞈ sheh chiˇ jaw ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ hpeh tuˬ ve awˬ pon a hkaw-anˬ paw hkuˇ geh g'a yuˬ ve law le. Hkriꞈ yaˇ bon liˇ k'o, paw hkuˇ aꞈ leh pa taw paw hkuˇ geh liꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh ve tawˬ hk'aw keu ve, tiˇ pehˍ piˇ a k'o nyi ma cawˇ ve ceˇ, tiˇ pehˍ cawˇ ve yoˬ k'o laꞈ sheh chiˇ ve, chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ te taˍ ve, bon yehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ hui htaꞈ laiˉ pawˆ ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ ngaˬ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ kaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ jaˇ beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shu mvuhˇmiˬ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ jaw ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve shu mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ yawˇ k'ai ve k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo yawˇ k'ai ve, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo yawˇ k'ai ve k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ Pawˇluꞈ chi hk'e ceh ceh te ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ shaˍ caˇ tuˬ ve hk'e le, shaˍ g'aꞈ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, anˇ tuˬ te leh caˇ tuˬ teˇ geh pehˬ caˇ leh teˇ geh heuˆ leh teˇ geh deuˇ ehˍ shaˇ te awˬ moˍ lonˉ yuˬ ehˍ shaˇ te chehˇ ve maˇ hpehꞈ-oˬ, hpaweh ve yoˬ. Chi hk'e te hpaweh leh, caˇ hpawˇ vaꞈ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 4 hk'aw lo, hk'e te leh hpaˆ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaˬ le le lo k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ k'ai ve yoˬ. Hpaweh ve hk'e le a shu yawˇ hpaw gaˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ laˇ jaw ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui maˇ te Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ tiˉ ha lehˬ chehˇ ve, ha lehˬ ve pyawˬ ve tiˉ te chehˇ ve, bon tiˉ te chehˇ ve, bon tiˉ heuˆ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 aꞈ taˍ leh k'awꞈ te piˇ a ve ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve aꞈ maˇ na pa taw, 8:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ hpehꞈ leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'ai leh, teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ 200, 300 hk'awꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ chi maˇ mehˉ k'ai, Hkriꞈ yaˇ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la taˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh mehˍ tuˬ te maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ te maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ nyiˉ leh baˆ leh te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ nyiˉ leh baˆ leh te taˉ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh k'ai mehˉ k'ai ve ceh yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ liˇ chi maˇ mehˉ k'ai, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ mehˍ k'ai. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ca tawˆ la ve mawˬ k'o, nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ g'aˇ taˇ nuˇ g'aˇ taˇ i, bon yehˬ taˇ te, bon taˇ lawˬ leh bon yaˇ taˇ te k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yaw ve nyiˉ ve baˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te. Chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e ca cawˬ la kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to a shaꞈ tanˇ leh veuꞈ k'awꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ yonˍ ve maˍ toˉ raˆ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh leh cawˬ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ leh, a hk'e le pehˆ leˬ lehˬ ce leh, maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˆ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw suh ve awˬ liˇ maˇ cawˬ le. Fiˉniˆ ngaˆ hk'a shuˍ yoˬ. Shaˍ ciˍ yaˍ hehˉ k'o shaˍ maˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ k'awꞈ te ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te k'awꞈ te, ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ mehˍ k'ai law. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pawehˬ piˇ-a, yawˇ ve a loˍ pawehˬ piˇ-a, yawˇ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ tcuh-a, yawˇ pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ tcuh-a k'awꞈ te-a ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le, luˬ k'ai ve law yehˬ. Kawˍstanˍtiˆ jawˇmawˇ lonˉ shehˆ yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve maˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi co ha hpawˇ lo g'aˇ nuˇ k'ai leh g'aˇ hteꞈ ce k'ai laˬ ve chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, sha jaˇ ve hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ce k'ai leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh sha kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a law. Chi pa taw, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. G'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˉ peu teˇ maˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Hk'e te nawˬ hui k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ neh miˬ leh lo k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ ve htawˇ, maˇ k'ai taˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve cuˇ leh k'ai tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai ve ceh ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ paˇ e ve, awˬ moˍ pehꞈ ve, bon yehˬ lehˬ laiˉ moˍ laiˉ moˍ cawˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ la tuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'awꞈ gaˬ k'o hk'awꞈ, awˬ geu tcuhˆ leh hk'awꞈ gaˬ k'o hk'awꞈ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˍ ve pa taw uiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ shiˍ k'o lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ leh maˍ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw, dawˇ teuꞈ leh paiˍ tuˬ maˇ heˆ leh, k'awꞈ huˉ yeˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ a, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te a le. Bon yehˬ bon taˇ lawˬ k'oˆ a k'o, ha lehˬ jaˇ ve bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve cawˇ a ve yoˬ hk'e hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon lawˬ g'a ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ca g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi internet awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, cawˬ oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Bon yehˬ lehˬ naˍ baˬ teˇ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ maˇ g'a k'ai hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o, bon hkawˇ hk'aˬ g'a kaˇ tuˬ le. Mvuhˇ haw hk'aw g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ hpfuhˇ hawˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh nyiˇ laˇ baˆ la ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, mehˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ, mehˉ k'ai tuˬ maˇ heˆ, maˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˉ cawˬ ve staffage tehꞈ k'oˆ ve cehˬ ngaˇ, meuꞈ keu ngaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve, ngaˇ ca k'o geuꞈ tiˉ ca k'aˉ la ve pa taw, ngaˇ ca paˍ chaw chi teˇ hpaˍ shoˍ shaꞈ leh oˇ ve htaꞈ yuˬ leh tawˆ nehˆ peuˆ nehˆ a ve, tawˆ nehˆ peuˆ nehˆ a k'o, teˇ peˆ leˆ ve chaw teˇ hkeh k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nu Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, 10 g'aˇ, 100 g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha awˬ yawˇ keu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ. Leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o chaw, haˍ leh te k'ai maˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Haˍ ve shaˍ haˍ k'o shaˍ, uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tawˆ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a tiˉ awˬ ve hk'aw lo tcuh yaˇ g'aꞈ maˇ gaˬ sheˍ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaw e leh chehˇ a ve bon maˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve te ve naˉ naˆ, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve chehˇ a ca mawˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ htaꞈ k'ai leh ca chaꞈ nyi tcuh ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ lonˉ laˬ htaˇ hehꞈ, maˍ laˇ sheˆ laˇ paˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ htaˇ hehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to pui daꞈ ve shaˉ hkiˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ te piˇ k'o, oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve law. Shaˍ laꞈ ceh tiˉ, shaˍ laꞈ ceh tiˉ maˍ leh hpehꞈ e tuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te ca uiˍ la g'a tuˬ ve le. Chi pa taw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw yawˬ ehˉ maˇ paw, yawˬ ehˉ hawˉ ve ceh yoˬ. Yawˬ ehˉ paw tuˬ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ ve chaw ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ ve kanˉ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ ve chaw a shu ve kanˉ le, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, awˬ nu Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ nawˬ g'a maˍ tuˬ ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leh nawˬ htaꞈ co ha caˇ tuˬ caꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˬ ehˉ paw tuˬ ve lehˬ, yawˬ ehˉ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon, shu co ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a te tuˬ ve chi hk'e htehˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ yehˉ maˇ paw puiˉ k'o, ceˇ teˇ hpaˍ shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh ma k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ meh ma taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ meh ma k'oˆ chaw maˇ maˇ la g'a ve, yonˍ ve chaw maˇ cawˬ la g'a ve, yawˇ ceh tiˉ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˇ ceh tiˉ tuˉ-e, yawˇ ceh tiˉ chu peꞈ, yawˇ ceh tiˉ uiˍ leh yawˇ ceh tiˉ uiˍ k'ai ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ meh ma, Hkriꞈ yaˇ awˬ meh hpehꞈ ve, maˇ paw la puiˉ ve, to nuˇ to shaˆ cawˬ k'o awˬ meh k'oˆ ve naˉ, Yaˇ miˇ ma k'o chaw meh ma k'oˆ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ meh ma maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ paˍ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ ma yoˬ. G'a maˇ la piˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ pa taw yawˇ aꞈ pa taw le yonˍ ve chaw maˇ maˇ k'awꞈ paw la piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a dehꞈ te sheˍ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ hk'a dehꞈ te sheˍ. Kanˉ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, htaꞈ paˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve a. Taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh iˉ mvuhˇ nyiˇ hkeh cawˬ ve, nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh iˉ mvuhˇ tsuhꞈ taˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkeh tiˉ k'o caˍ jaˇ le. Iˉ mvuhˇ cawˬ hk'ehˇ pfuhˍ hk'ehˇ pfuhˍ te k'o caˍ jaˇ k'ai ve hk'e le, teˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh chaw buˇ suhˍ maˇ k'ai, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh chaw g'a g'awˬ sheh ve maˇ laˬ gaˇ ve maˇ g'aˇ ve tiˉ te ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh mawˇ yuˬ k'o buˇ suhˍ teˇ hkeh keu k'awꞈ g'awˬ sheh maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh mawˇ yuˬ k'o buˇ suhˍ teˇ hkeh keu, buˇ suhˍ teˇ hkeh k'o g'aˇ hteꞈ keu k'o g'aˇ hteꞈ caˍ ve, g'aˇ hteꞈ g'a taˇ k'o g'aˇ hteꞈ caˍ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh k'o mawˇ maˇ taˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ caˍ-oˬ. Maˇ caˍ ve g'a mawˬ, oˇ jehˇ kuiˬ teˇ taw lo gaˬ leh, iˉ mvuhˇ kaꞈ jehˇ leh iˉ mvuhˇ awˬ caˍ piˇ chehˇ tehꞈ, iˉ mvuhˇ teˇ hkeh k'o, mawˬ laˇ, caˍ ve taˇ te k'oˆ ve, yaˍ ve taˇ te k'oˆ ve, nawˬ caˍ ve te leh nawˬ mawˇ g'a taˆ hehnˇ jaˇ ve yaꞈ k'o, chi iˉ mvuhˇ teˇ bawˬ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh chaw teˇ pawˆ lehˬ, k'awꞈ caˇ jehˇ g'a leh k'awꞈ caˇ dawˬ leh teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ tcuh taˇ leh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh chaw mawˇ maˇ taˆ maˇ kaꞈ, haˆ maˇ laˬ, joe joe tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ laˇ ve g'a mawˬ htaˇ, shaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh chi iˉ mvuhˇ na vuiˬ laˇ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh hawˇ piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh lehˬ, maꞈ yaˇ hawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh shu tiˇ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te jaˇ ve teˇ hkeh lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-o ve k'o lehˬ, tiˇ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tiˇ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve association k'oˆ ve nehˬ suhˉ ve, mehˆ k'o hkeꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve, hpu htaˇ chi ma oˇ ma g'a pfuhˇ ve, awˬ moˍ lonˉ ve kaꞈ g'a k'awꞈ pfuhˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ vuiˬ hk'a biˇ pfuhˍ la ve, chi ve kaꞈ nawˬ geh laˬ ve, chi ve kaꞈ nawˬ geh laˬ ve, hawˉ hk'aˆ hpu, yaˇ miˇ hpu, yaˇ nehˬ hpu, yaˇ ehˉ hpu taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui geh tiˉ k'awꞈ laˬ tuˬ ve, pfuhˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Maˇ pfuhˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, tiˇ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chaw tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ pfuhˍ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ g'a taˆ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ nawˇ la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve lehˬ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hawˉ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hk'aˇ maˇ ngeh leh hk'a dehꞈ pfuhˇ g'a taˆ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve htaꞈ tanˇ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le geh mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ mehˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, g'a haꞈ yuˬ g'a hkanˍ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma co ha hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve, hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon caˇ tuˬ loˍ tuˬ maˇ k'oˆ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve nyi ma tu ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui k'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.